Bu tür konferansları önemsiyorum. Ayrıca bu konferansı düzenleyen Eventium ve Pınar Kopuz Hanım'a da teşekkür ediyorum. Şu anda en çok ihtiyacı olunan konferanslardan bir tanesi. Sektörün ihtiyaçlarını, sektörün sorunlarını, sektörün problemlerini dile getirmek bizim için önemli. Böyle bir oluşumu yaptıkları için de Eventium'a teşekkür ediyorum. Bu tür oluşumlara geldiğimiz zaman sektördeki arkadaşlarla bir araya gelip tartışma fırsatı bulabiliyoruz. Sesimizi duyurabiliyoruz. Sektörle ilgili birbirimize telkinlerde bulunup, birbirimize de tavsiyelerde bulunabiliyoruz. Doğru bir organizasyon, güzel bir organizasyon, devamının olması arzusundayım. İnşaat sektörünün Türkiye'deki yeri, belki Avrasya bölgesindeki yeri Türkiye'de en önemli yerlerden bir tanesi ve bu sektörün de korunması gerektiğini ki şu anda mevcut hükümetin yaptığı, takdir ettiğimiz işlemlerden bir tanesi de bu. Bunu önemsiyor. Bizim en büyük şansımız bu. Devlet veya hükümet sektörün piyasada iş dinamikleri dengelediğini, iş dinamiklere kan verdiğini, can verdiğinin farkında olması bizleri sevindiriyor ve buna da artı getireceğine inanıyoruz. Dünyada inşaat teknikleri olması hasebiyle inşaatın çok ilerleme kaydetmesi bizleri mutlu eden bir gelişme. Ama dünyadaki bu gelişmeleri Türk firmalarının takip etmesi ayrıca onur verici bir gelişme. Bunların inovasyondan geri kalmamamız gerektiğini düşünüyorum. İnovasyon her zaman bizi geliştirecek ve büyütecek. Aslında görüldüğü gibi ya da dışarıdan bakıldığı gibi çok inovasyon gerektirmeyen de görünse aslında en çok inovasyon gerektiren, en çok yenilik gerektiren sektörlerden bir tanesi. Ar-Ge. Ar-Ge. Devamlı araştırmamız lazım. Ama dünyanın en başarılı inşaat şirketleri de Türkiye'de, onu size söyleyeyim. Yurt dışında çok kaldım. Yurt dışını çok gezdim, dolaştım. Bu konuda çok başarılıyız. Küresel ticarette bunu şöyle değerlendiriyorum. Ülkeyi cazip hale getirdiğimiz süre içerisinde dünyada dolaşan çok ciddi finans paraları var. İnşaat sektöründe. Bunların belli bir kısmını şu anda yaptığım çalışmada 5 oranında alıyoruz. Eğer bu oranı bu ara mesela geçen sene 10.000'de 2'ye kadar düşmüş, gerilemiş. Bunu eğer %2, %3 oranlarına çekebilirsek daha da verimli şeyler olacağını kanaatindeyim. Peki konferansta en çok ilginizi çeken bölüm, en faydalı bulduğunuz bölüm nedir? Başarılı bir organizasyon. A'dan Z'ye başarılı buldum desem yeridir.